person no. Tini chwng Tripura hasteni, hastephani yago chwng tini memorandum submit khaiphaikha. Je according to PK madam miya je press meet khaimani mutabek, miya je PK madam kok narwkmani, je culprits rokni bagwi je punishment upojukto sasti rwna bagwi je PK madam je miya press meet khaimani mutabek, tini chwng Tripura hastephani thani memorandum submit khaiphaikha. Tamo khe je thanai 13 tarik Bisramganj tai 20 tarik Udaipurni je incident no twiwi je culprits rok bwsaino bui je bihikno segwi tlangwi, mane je nangmani hanang pinang, je muchungtwi je hanang pinang khaimani, oboni upojukto sasti bidan rwna bagwi, je sasti bidan chwng mana bagwi, je justice mana bagwi, kubui justice mana bagwi, oboni bagwi chwng tini Tripura hasteni thani memorandum submit khaiphaikha. Tamo hwnkhe oro nukjakha Tripura police rok je culprits rokno upojukto sasti bidan tai case jari khaimani upojukto attempt of the murder ni kunu sasti bidan ni law thepajakya, oboni bagwi kunu section thepajakya, boni bagwi chwng hastephani thani oboni upojukto sasti mana bagwi chwng tini hastephani thani memorandum submit khaiphaikha. Hambai jotono.